I kel iPhone li é ka pa mi, é pa un di nhos, ok? Si bu kizer ganha es iPhone 16 Pro Max, é super simples, é so ba fika a espera dia 7 na aeroporto da Praia pa 18 hora e 30. Bruna, bo é di undi? Ami é di Brava, mas gosi N sta na Tarrafal. Bu ben la di Tarrafal? N ben la di Tarrafal. Ke bu faze na aeroportu? Ah, N ben odja Tininho pa mi é se fan, N ta sigil i tanbe N kre ganha kel prêmiu. Ma mi N ka kre iPhone, mi kre dinheru pamodi N ten 2 fidju. Nu ba trabalha não, vagabundo. Bu kre dinheru. I kantu ora bu txiga li? Ah, N sai di, N kumesa ta konpu desdi 6 ora, N txiga na na karu 10 ora, N txiga di 11 i meia, 11 i meia, N panha taxi na praia, N ben txiga di meiu dia. Presidente, presidente, presidente.